Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan meurumpok lom deungon lôn tuan Rusli Arabika dalam acara Kupi Beungoh. Walaupun kupi kalau na ikeue nyoe, maklum meunoe bak buru-buru han teumé bloe kupi pih beudôh jak ju meunoe keunoe. Pemirsa, lôn bahagia that uroe nyoe karena peue kheun jamé Kupi Beungoh uroe nyoe tampil beda deungon uroe nyang laén. Nah, meunyoe uroe laén mungkin na nyang hadir tu 10, 15 droe, tapi uroe nyoe hana ramé, cuma dua droe. Pemirsa, soe kheueh uroe nyoe tamu Kupi Beungoh? Ya, mungkin pernah neudeungoe saboh album nyang cukup dahsyat hebat jih masa sigohlom tsunami, bék na salah. Pengarang jih eunteuk, bék na salah, pengarang dan penyanyi bersama gobnyan jinoe nyang penyanyi ureuëng agam atau pengarang, bék na salah, ka meuninggai. Eunteuk leubeh gét jeulaih deh. Nyang ka jeulaih uroe nyoe, yaitu sidroe penyanyi, bisa penyanyi panggung, bisa penyanyi dalam kaset atau dalam album. Siapakah dia? Siapa lagi kalau bukan Cut Aja Rizka. Assalamualaikum, Cut Aja. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uroe nyoe ka troh, terima kasih. Terima kasih. Ya. Terima kasih juga, Bang Rusli. Ya, pemirsa Kupi Beungoh dan rakan-rakan nyang na di SB mandum, nyoe HP meupeuduek lagée na droe beuh, asai ka deuh mantong wajah kamoe lhée ka jeuet hana peue nyang nonton-nonton di luwa Aceh mantong. Jadi, pemirsa, sigohlom jih nyoe talakée lé peuturi droe langsung lé bak droeneuh deungon Cut Aja, dumna treb ka gobnyan geumeunyanyi dan pat gobnyan tinggai inoe asli gobnyan peue ureuëng. Meunyoe takalon sepintas gobnyan memang hi Arab. Ma ureuëng Aceh nyoe lagée nyan jih, na Arab, na India, na Jepang, na Cina, mandum-mandum na. Jadi, pemirsa, inoe talakée ju bak Cut Aja lé, sigohlom geupeuturi sampoe nyan. Silakan, Cut Aja, untuk neupeuturi droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan, nan ulôn tuan Cut Aja Rizka, asli dari Aceh, Pidie Sigli. Aceh Pidie Sigli. Ya, dari Sigli. Sigli. Ya. Oke, jadi di samping Cut Aja. Ya, nama saya Cut Aja Muzita. Saya kebetulan adik dari Kak Cut Aja Rizka yang paling kecil, nomor 4. Saat ini saya bekerja di Dinas Sosial Aceh. Oh, artinya tinggalnya Banda Aceh juga, ya? Banda Aceh. Banda Aceh. Oke, jadi, pemirsa, ya, jinoe tatanyong ilée gobnyan peue lagu, peue kheun dalam saboh album nyan peue lagu nyang paling tersentuh geutanyoe watée musibah geulumbang gempa dan tsunami uroe nyan. Jadi jinoe leubeh gét bék taputa CD jih, tapi tayue meulagu yue mantong meusaboh jalan mantong, saboh garéh mantong tayue meulagu lé bék. Lagu nyang paling memang watée masa nyan lagu jih diiringi deungon, peue kheun, korban-korban, tadeungoe lagu nyan sang teuklik rot ie mata teuh. Ha, jadi mungkin nyoe talakée mantong bak Cut Aja untuk neukheun saboh baréh mantong lagu, nyan teuk baru teumanyong teuk. Silakan. Lagu nyoe nyang judul Duda Idi. Iya, boleh. Duda Idi. Allah hai Duda Idi, boh gadong bi, boh kayée uteuen, rayeuk sinyak hana peue mabri. Aéb ngon keuji ureuëng donya kheun. Allah hai Duda Idang, seulayang blang ka putôh taloe. Beurijang rayeuk muda seudang, tajak bantu prang, tabela nanggroe. kira-kira lagèe nyan, Bang Rusli. Teuringat masa 12 thôn ka u likot. Tapi album nyan jiteubiet jih thôn padum na, 2000. Thôn 2000. Thôn 2000? Ya. Ya, thôn 2000, pemirsa. Jadi, nyoe Cut Aja Rizka nyoe, peureulèe nyoe teupeu leubeh jiôh. Cut Aja, peue memang dasar penyanyi awai, dengan tiba-tiba na dalam album Nyawöng. Alian Cut Aja memang suara jih beutok-tok Aceh. Meupaléng Aceh. Hana su-su jih meukeulidô-keulidô meucut. Biasa jih, ya, peue kheun, jahé do. Nyoe kon jahé do. Cocok. Ya, man. Nyan nyang paleng gèt lé, karena bahasa Aceh nyoe peue kheun bèk sampai bang geutanyoe kota tu ka bahasa Aceh hanjeuet lé keu lagèe keu ilmu. Ya, betul, betul. Oke, jadi Cut Aja memang dasar penyanyi panggung lé awai, peue memang, anian dalam kaset nyan pakriban kerja sama. Nyan jinoe Cut Aja pat tinggai. Peue tinggai di sinoe, peue tinggai di, karena watèe Jakarta sabe tinggai. Oke, ya. Cut Aja, pakriban sejarah Cut Aja bisa jeuet keu tamong saboh album nyan nyang tiba na dan penyanyi jih peue dasar dari panggung, ya, cuba. Ya. Sebenar jih awai memang penari, sering ikut nari laweut, terutama nari-nari tradisi Aceh, ya, nari laweut. Tapi tanyoe sebagai penari laweut, kan hana pakai musik, Bang. Ya, ya. Jadi harus bisa sedikit bernyanyi lah, karena tanyoe menari laweut pakai vokal droe. Ya, hana pakai musik. Ya, ya. Jadi, latar belakang sebenar jih penari. Ya. Sampai kemudian selesai SMA thôn 91 di Sigli, melanjutkan kuliah ke IKJ Jakarta, Institut Kesenian Jakarta, jurusan tari. Jadi, lôn tuan, ya, ya, sarjana tari sebenarnya. Ya. Cuma kebetulan semasa kuliah dulu itu, meurumpok ngon salah sidroe produser nyang teungoh mita ureueng penyanyi Aceh yang memang logat Acehnya masih kental. Soe ureueng jih? Nan gobnyan Bang Jauhari Samalanga. Oh, Jauhari Samalanga, ya, ya. Kebetulan meurumpok ngon dosen IKJ, dosen tari, almarhum Nurdin Daud. Jadi geutanyong bak Pak Nurdin, pakiban peue na kira-kira penyanyi atau yang dari Aceh, yang na di Jakarta inoe yang mantong berbahasa Aceh. Ya. Akhirnya saya yang ditawarkan. Oh. Jadi akhirnya jadilah satu album bersama Muklis, ya? Bang Muklis almarhum, Bang Muklis almarhum. Ya. Oke, jadi nyan bak peugöt musik nyan bukan musik, bukan gampang tu, karena ada serunai kali, ada rapai, semuanya gedung, ada gitar. Ya, iramanya lagi lengkap dengan satu album itu. Memang cipta-ciptaan lagu ni dari Bang Muklis sendiri, ya? Yang menciptakan syair Pak Nurdin Daud. Pak Nurdin Daud, ya? Yang Duda Idi. Duda Idi, Haru Hara itu dari Pak almarhum Nurdin Daud. Pak Nurdin. Ya, jadi masanya memang perkembangan lagu Aceh jih gohlom that jih masanya. Tetapi bèk na salah nyang saat pajan nyang leubeh dasar lom lagu Nyawöng nyan, teulambat bèk na salah. Ya. Peue-peue teubiet ureueng lagèe kureueng promosi meunan. Lagèe kureueng promosi. Dudoe jih ka meuteumé dasar. Ya. Malah-malah bak-bak panggung mantong di tarian digunakan, ka nyan untuk iringi musik jih dari Nyawöng geucok kan. Ya. Sampai jinoe mantong digunakan untuk acara selingan nari cok dari musik Nyawöng kan. Kan cukup dasar, ya. Ya, jadi cuma alhamdulillah. Palibôh album nyang ka selesai, Mas? Nyang awai album Nyawöng nyoe, kamoe berdua ngon Bang Muklis. Ya. Tapi yang insya Allah ini album yang kedua, Ya. Single. Oh, nyoe album yang akan datang single lo? Ya. Kok terlambat ka 14 thôn baru nyoe untuk peugöt yang kedua? Ya, memang rencana sebenarnya sudah lama, ka trép rencana. Cuma kamoe tinggai di Jakarta, yang lain tinggal di Aceh. Kadang-kadang komunikasi kurang lancar. Jadi, tapi sudah pernah, ka lheueh tom kamoe coba rekaman setelah tsunami, kira-kira bulan Mei, bulan Mei, ka lheueh coba. Tapi kemudian ada kendala-kendala. Akhirnya dengan kesibukan juga, kesibukan di Jakarta, kebetulan lôn tuan tinggai di Jakarta, tapi tepatnya Tangerang. Jadi lawét nyoe Tangerang ka u Banten. Tapi perbatasan. Ya, jadi baru nyoe lah, setahun yang lalu kamoe coba untuk, ayolah nyoe pajan lom nyoe, kita coba bikin lagi lah, tapi dengan konsep dan tema lagu yang lebih kekinian, Aceh zaman sekarang. Wah, luar biasa. Pemirsa, sigohlom geutanyoe lagu nyang baru nyoe, inoe talakée lé dengan pendamping Cut. Siapa ni Cut ni yang pendampingnya dan bagaimana hubungannya dengan album, ha kan? Oke, silakan apa, siapa, bagaimana kerjasamanya? Silakan. Iya. Jadi, sudah dari sebelum tsunami juga sudah rekaman lagu sebenarnya. Tetapi kalau bisa, bagaimana? Ini memang adik kakak, tapi bagaimana hubungannya albumnya, ya? Iya. Hubungan albumnya dengan ni yang sekarang udah buat yang baru gitu ya? Jadi, setelah tsunami juga tidak jadi mengeluarkan album. Iya. Ketika di tahun 2016 akhir, kami sempat berbincang, "Ini gimana? Lagu-lagu kasihan sudah dibuat jadi satu CD, tetapi tidak dipublikasikan." Nah, jadi, saya punya ide, ya udah, Cuka, biar saya yang manajer langsung, saya sendiri yang memproduserkan, memproduseri album ini. Akhirnya, kami meminta beberapa pencipta lagu seperti Pak Saiful Bahri, Yusuf Bombang, dan Bang Mahrizal Ruby. Mahrizal Ruby untuk menciptakan lagu yang kira-kira kekinian lah, yang gampang diterima oleh masyarakat yang sekarang. Kalau yang album kemarin kan mungkin kita buatnya sebelum dan setelah tsunami, mungkin, apa, sudah agak tertinggal. Jadi, kami minta untuk membuat album, lagu baru beberapa, kami combine-kan dengan lagu-lagu yang kami rekaman sebelumnya, gitu. Nah, jadilah sekarang lagu, albumnya, album Meusyuhu. Meusyuhu. Meusyuhu, ya, yang insya Allah nanti malam kami akan mengadakan launching. Wah, di mana? Ya, di Haba Kupi di Lamprit. Iya. Iya. Setelah launching langsung beredar, sudah diedar belum? Iya, langsung beredar. Ya, di mana kota di Aceh, ya, pemirsa, nyoe sebagai lagu yang jadi sigohlom geutanyoe deungoe lagu nyoe, meuta sambung dengan Icut. Menurut Icut, bagaimana tu, iramanya atau musiknya tu ada beda dengan musik lagu nyawöng tu yang sudah berlalu? Ya, memang berbeda. Berbeda. Sekarang musiknya lebih modern, ada jenis musik elektronik, tapi tanpa meninggalkan akar tradisi dari musik kita Aceh. Jadi etnik tetap masuk, ada kemudian religinya, kemudian ada modernnya. Jadi di-mix, dicampu, dijampu. Oh, dijampu, jampu. Oke. Jampu. Itu berapa orang tu yang ikut nyanyi tu? Ada duetnya tu orang? Ada saboh lagu yang kamoe duet. Na ngon Teuku Admiral atau biasa disapa Ami di Banda Aceh. Oh, yang tahu lagu, si Ami dipanggilnya. Oh, yang lain Icut sidroe sendiri, ya. Oh, Icut sendiri, ya. Oke. Nyan judul lagu nyan Lôn Hayak Baho. Jadi cukup unik karena Ci keumbek udah. Ya, Lôn Hayak Baho nyoe kan sebenar jih tari laut, tari tradisi laut tanyoe awai. Ya, ya, ya. Tapi kamoe coba untuk mengangkat dalam musik. Jadi oleh penata musiknya yang ditata musik oleh Bang Moriza Tahir atau yang biasa kami sapa Bang Momo. Ya, ya. Geupeugét lah lé gobnyan nyoe saboh lagu diangkat dari tarian tradisi Aceh. Ya, ya, ya. Peugét dalam musik, dalam sebuah musik Aceh yang kira-kira modern. Dia tradisi tapi musiknya modern. Dan mudah-mudahan insya Allah disukai oleh masyarakat Aceh. Amin. Oke, ini dalam bentuk album VCD, ya? Ya, DVD. DVD. DVD, ya, DVD dalam bentuk album DVD. Itu langsung dengan Icut juga tu, yang apa kan, bukan nggak di-lip sync dengan orang lain tu, nggak kan? Enggak. Bèk sampai bunoe lah, bèk sampai le inoe kaset-kaset Aceh taeu yang model-model musik-musik irama-irama gob, terserah boleh. Tetapi mesti contoh untuk dipeugah model lagèe Armada THR. Gobnyan mungken ka hana geutem lé, ka enteuk ka mita dan inong cantik. Mèt-mèt tak bah menyanyi kan. Sebenarnya terus terang model lagèe, umpama jih lagèe inoe Cut. Cut kan leubeh nyan nggak usah pakai-pakai lip sync dengan cewek-cewek lain aja, langsung aja Cut. Jadi payah pakriban nyoe lagèe penyanyi Jakarta lah, Meggy Z pakriban kan. Ya. Almarhum Meggy Z, ya, sebenarnya kan, tanyoe dalam dunia seni nyoe, terutama seni suara atau seni tari, semakin berumur, semakin tua, semakin matang, semakin dihargai, dan semakin menjadi sesuatu hal yang sangat berharga. Aset lah, aset untuk bangsa Aceh dan Jadi tidak mengkopi ya, tidak mengkopi lagu-lagu dari luar, tapi meunyo kamoe asli etnik Aceh dan beberapa ada lagu yang religi juga, cocok buat puasa nanti mungkin ya. Iya, bagus sekali. Sebelum kita dengar lagu yang pertama, pemirsa, kita lewati dulu tamu yang satu ini.